Kangaatsiap Atuarfiani atuartuutillit nakuusertoqarneranik killissamillu qaangiisoqartarneranik oqariartuuteqartut oqartussanit ikiorneqaqqupput. Meeqqat arlallit atuariartornissaminnut qiamissuseqanngillat. Atuarfiup iliuuseqannginnera paasiuminaatsipparput. Ataasinngornermi maajip 11-ani Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Kangaatsiap Atuarfiani Iperartarfimmi atuartuutillit nakuusertoqarneranik killissamillu qaangiisoqartarneranik oqariartuuteqarput. Angajoqqaaqatigiit allaaqarnerminni oqartussanik ikiorneqaqqupput. Kangaatsiap Atuarfiani Iperartarfimmi angajoqqaat sisamat siorna novembarimi allagaqarput. Angajoqqaat allakkaminni ilinniartitsisut pineqartut iliuuserisarsimasaat oqaluttuaraat. Pisut ilaanni meeqqanut kinguaassiuutitigut naapertut illuanngitsuliornerit, nakuusersimanerit malersuinerillu nassuiaatigineqarput. Ajoraluartumik pisut tamakku kingunerinik sivitsortumik aammalu kingullertigut meeqqat atuarnissaminnut toqqissisimajunnaarput. Atuarusuttaratik iliuuserineqarsimasunullu kingunerlutsitseqqallutik misigissutsikkut namminneq aqukkuminaatsitaminnik. Angajoqqaat ajornartorsiutaasut oqartussanit iliuuseqarfigineqanngitsutut misigigamikkit tusagassiuutinut maanna oqaluttuaraat. Angajoqqaat ilaata ilinniartitsisup ataatsip meeqqaminut meeqqanullu allanut kinguaassiuutitigut naapertut illuanngitsuliortarsimaneqarpaa. Tamanna meeraq ilinniartitsisumut illersorniarlugu tassannga atuarteqqinneqassanngikkallarneranik angajoqqaap aalajangerneranik kinguneqarpoq. Angajoqqaat allat ilinniartitsisoq meeqqamut allamut annersaasimasoq oqaatigaat. Angajoqqaat ilinniartitsisoq suliat pillugit politiinut unnerluussimagitsik allakkami allappaat. Kalaallit Nunaanni Politiit ilinniartitsisup unnerluutigineqarnera tigusimagitsik uppernarsaraat KNR-imit takuarput. Politiillu suliaq misissuiffigaat. Kangaatsiap Atuarfiani angajoqqaat ilinniartitsisumik allamik atuarfimmi ukiorpassuarni sulisimasumik aamma isornartorsiuipput. Ilinniartitsisoq meeqqanut annersaasarpoq, nilliasarpoq, nikaginnittumillu oqaluttarluni. Pineqartoq meeqqat akornanni toqqissisimanngititsivoq. Angajoqqaajusup oqarnera naapertorlugu tamanna atuartut arlallit ineriartorluarnissaraluannut sunniuteqarpoq. Meeqqat arlallit atuariartornissaminnut qiamissuseqanngillat. Atuarfiup iliuuseqannginnera paasiuminaatsipparput. Angajoqqaaqatigiit atuarfiusup pisortaa ilinniartitsisoq alla pillugu 2024 naanerani ataatsimeeqatigisimagitsik oqaatigaat. Taakkuli iliuuseqartoqarsorinngilaat ilinniartitsisumiillu misigisat ingerlatiinnaqqinneqarlutik. Angajoqqaat allakkaminni atuarfimmi angajoqqaat ilinniartitsisunit nalaatagaannik misissuisoqalernissaanik kaammattuuteqarput. KNR-ip atuarfiup pisortaa pasilliutigineqartunut oqaaseqarnissaanik periarfissippaa. Tamannali pillugu oqaaseqarusunngilaq. Kangaatsiap Atuarfiani pisut pillugit KNR-imiit politiinut paasinniaavugut. Politiillu sulianut ataasiakkaanut tunngasunik oqaaseqarsinnaannginnerarput. Saviatsit masattut anartarfikkut kuutsinneqartarnerat pissutaalluni nunatta imartaani mingutsitsinerat ilisimatusartut tupaallaatigaat. Saviatsit masattut nunatta imartaani mingutsitsisorujussuusut paasineqartoq Aarhusip Universitetiani Issittumi avatangiisinut ilisimatusarfimmi ilisimatusartuuneq Lise Bach oqarpoq. Saviatsit ukiut tamaasa 1,2 tonsit nunatta imartaanut pisartut taanna oqarpoq. Vi finder store mængder i Kalaallit Nunaanni erngup kuuffiini saviatsinik amerlasoorparujussuarnik nassaartarpugut. Anartarfikkut kuutitat tamarmik imaanut pisartut ilisimatusartoq Lise Bach nassuiaavoq. Taassuma ilisimatusarnermi paasisatik Nuummi aalisarnermut atortunik nittarsaasinermi sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuarai. Når vi laver nogle undersøgelser af spildevande. Erngup kuuffiini misissuisarnitsinni saviatsinik akoqartarpoq. Aamma immap naqqani erngup kuuffiini takusarpagut. Kalaallit Nunaanni kuuffinnut saligummik peqannginnera ilisimatusartut pissutaaneqarpaat. Assersuutigalugu Danmarkimi eqqakkanut saligummik atortoqarfiusumi ajornartorsiut taama angitiginngitsoq Lise Bach nassuiaavoq. Nunattami imartaani 2024-mi arlaleriarlutik misissuereerlutik paasisatik tupaallaatigineqarpai. Vi blev meget overrasket, det vil jeg sige. Tamanna tupaallaatigisorujussuuarput, taama oqartariaqarpunga. Nuummi erngup kuuffiani dronimik assilisanik videoliaq uani takuneqarsinnaavoq. Saviatsinillu isigutsikkanik immap naqqani takussaasoqarnera takuneqarsinnaavoq. Taakkua plastikkimik arrortikkuminaatsumik akoqarput. Ukiunilu 20-niit 30-nut sivisunerusumilluunniit imaaniiginnarsinnaasarlutik ilisimatusartoq oqarpoq. At smide en vådserviet i toilettet tilsvarer nogenlunde det at smide en plastikpose i toilettet. Saviatsinik anartarfimmut kuutsitsineq plastikkimik puussiamik kuutsitsinermut assersuunneqapajaarsinnaavoq. Equutissiamullu immaqa assinguallaarsinnaavoq. Anartarfimmullu kuutsinneqartarluni. Tamannalu ajuusaarnarpoq. Saviatsit isugutasut pisiniarfinni pisiarineqarsinnaalermatali ajornartorsiut piusimassasoq ilisimatusartut isumaqarput. Nioqqutissat perusuersartarfinni atorneqarsinnaanersut atorneqarsinnaannginnersulluunniit nalunaaqutserneqartarput. Taamaammat nioqqutissiortut pisiniarfiillu akisussaaqataasut ilisimatusartoq oqarpoq. Og når der så endda på nogle produkter står, det er lavet af bambus. Nioqqutissat ilaat bambusimiit sanaajuneqarneqartarmata inuit ilaat bambusinnaasoq isumaqalertarput. Taamaattoqanngilarli nioqqutissat plastikkinik ulikkaarput. Saviatsit plastikkitallit nunatsinni inerteqqutaalernissaat imaluunniit cellulosemik taaneqartartut kuuffikkut kuutsinneqarsinnaasut atorneqarnerulernissaat ilisimatusartut aamma innersuussutigaat. TV 2-p nutaarsiassinera naapertorlugu sakkutuut naalagaata sakkutuut nunatsinniittut taarserniarlugit sakkutuunngorniartut Kalaallit Nunaannut aallartinneqarsinnaanissaa siunnersuutigaa. Tusagassiuutip sakkutooqarfimmiit allakkiat isertuussat pissarsiani sakkutuup pisortaa Peter Boysen allappoq. Sakkutuunngorniartut Kalaallit Nunaanni suliassanut atorneqartalernissaat pilersaarutaasoq. TV 2 paasissutissiinera naapertorlugu sakkutuunngorniat sakkutuut naalagaannit aqutsisulerlutik attaveqaatinik pingaarutilinnik qaammatit ataatsip missaani nakkutilliisussaapput illersuisussaallutillu. Tom Bloch sakkutuup paarsisuisa kattuffianni siulitaasoq oqarpoq aalajangerneq sakkutuut amigaataanerannik ersertitsisoq. Tassunga killinnarput sakkutuunngorniartut Kalaallit Nunaanni suliassat ilarpassuinik suliaqartinneqartariaqalernera alianarpoq, Tom Bloch TV 2-mut oqarpoq. Tusass A/S-imi ileqquusumik ataatsimeersuartussanngortoq Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfia taama nalunaaruteqarpoq. Tusassip Nuummi qullersaqarfiani pingasunngorpat maajip ulluisa 13-ianni nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq. Ingerlatseqatigiiffiulli aqutsisui ileqquusumik ataatsimeersuarneq sioqqullugu nalunaaqutaq marluk qeqqaniit aallartittumik saqqummiussissapput. Saqqummiussilluni aaqqissuussaq aamma ileqquusumik ataatsimeersuarneq kikkunnit tamanit isiginnaarneqarsinnaasunngorlugu qarasaasiatigut toqqaannartumik aamma aallakaatinneqassaaq. Folketingip ombudsmandia nunatsinni isertitsivinnut pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinnut, tassa parnaarussivinnut, nakkutilliiartorluni siorna angalavoq. Isertitsivinni assiliiviit nakkutilliissutit qaminneqarsinnaannginneri taamaattumillu nakkutilliisoqaannaavittarnera ilaatigut immikkut maluginiagassatut tikkuarpai. Folketingip ombudsmandiata danskit oqartussaaffii Kalaallit Nunaanniittut taakkunannga ilaallutik Kalaallit Nunaanni parnaarussaveqarfiit kiisalu politiit nakkutilliiffigisarpai. Ombudsmandip nakkutilliilluni isertitsivinnut pulaarnermini assiliiviit nakkutilliissutit qaminneqarsinnaanngitsut paasivaa. Taamaattumillu isertitsivimmiittut ulloq unnuarlu nakkutigineqartartut ombudsmandimit immikkut maluginiarneqarpoq. Ombudsmandip inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfik Kalaallit Nunaanni Isertitsivinniittut ulloq unnuarlu nakkutigineqartarnerat inatsisinut naapertuunnersoq oqaaseqarfigeqqullugu ministereqarfik qinnuigaa. Ombudsmandip tusagassiorfinnut nalunaarutaanni tamanna atuarneqarsinnaavoq. Tigummigallarneqartut isertitsivinni pisataqanngitsuniitinneqartarnerat aamma allaaserineqarpoq. Assersuutigalugu isertitsivimmi inimi ataatsimi natermi taamaallaat matraaseqartoq tusagassiutinut nalunaarummi allassimavoq. Nuummi parnaarussivimmi matoqqasuni arnat angutillu ataatsimoortinneqartut Ombudsmandip nakkutilliilluni pulaarnermini paasisaasa aamma ilagaat. Parnaarussivinniitsinneqartut ataatsimoortarfinnukarsinnaanerannut kingunerisinnaasai pillugit Kalaallit Nunaanni Parnaarussiveqarfiit isummeqqullugu Ombudsmandip qinnuigaa. Parnaarussanut inissaqartitsinnginneq Kalaallit Nunaanni Parnaarussiveqarfimmit ilungersunartutut taaneqarpoq. Taamaalillutillu politiinit tigummigalligassanngortinneqartunut parnaarussivinni inissat killeqalertarlutik. Politiit isertitsiviini politiinit tigusarineqartartut sivikitsuinnarmik isertitsivinniittussaagaluartut ukiuni kingullerni sivisuumik isertitsivinniittariaqartarput. Ilai sapaatit akunneri arlaqartut ilaannilu qaammatini arlaqartuni. Folketingip ombudsmandiata nunatsinni angalanermini aqutsisut sulisut kiisalu kiffaanngissusiaaqqasut 29 oqaloqatigai. Taavalu hantavirusimut tunngasumut saassaagut. Umiarsuarmi takornariartaammi MV Hondiusimi inuttat ilaasullu sapaatit akunneri kingulliit imaani sapiissuseqarlutillu nukittuffeqarlutik qaangeraat umiarsuup naalagaata oqaatigaa. Ilaasut sulisullu umiarsuup naalagaata akisussaaffigai. Umiarsuarmilu pisoqartillugu naalakkatut kingullersaalluni umiarsuaq qimattussaasarpaa. Taamaattumik naalakkap umiarsuup isumannaatsumik Hollandimukaannissaa akisussaaffigigaa Hollandermiut pigisaata Ocean Wideip inuit attaveqatigiittarfiinut saqqummiunneqartumi ullumikkut taama oqaaseqartoq DR-i allaaserisaqarpoq. Umiarsuaq imaannarsuarmiitilluni hantavirusi aprilip qiteqqunnerani tuniluutilermat ilungersunarsimasoq oqaluttuarpoq. Our thoughts are with the ones that are no longer with us. Umiarsuullu naalagaata inuttanut ilaasunullu tamanut qujangaarnermik annertuumik aamma apuussivoq. As a captain of Hondius, my job is to lead my crew, take care of my guests, and Suliassara tassaavoq umiarsuup isumannaatsumik umiarsualivimmukaannissaa, tamannalu Kanariskit qeqertaannut tikinnermi suliaq naammassineqanngilaq, tamattami angerlamut isumannaatsumik peqqillutalu apuuttussaavugut. To be able to go home safely and in good health. Umiarsuarmi ilaasimasut hantavirusimik toqquteqartut pingasuupput. Umiarsuarlu Teneriffemut tikimmat ilaasut ippassaq ullumikkullu mittarfiliaanneqarput. Angerlarunillu mattusimasussanngortinneqarlutik. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.